Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕ хъуамӕ ацӕуой ӕнӕ барадхӕлдтытӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕлӕс кӕныны бонмӕ цӕттӕдзинадӕй разы куы нӕ уа, уӕд алкӕмӕй дӕр дзуапп бадомдзӕн. Ӕмбырды архайдтой парламенты депутаттӕ, районты разамонджытӕ, министртӕ ӕмӕ территориалон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ. Ӕстӕсӕм мартъийы байгом кӕндзысты 372 ӕвзарӕн хайады, 35 дзы уыдзысты рӕстӕгмӕ, рынчындӕтты, вокзалты ӕмӕ ӕфсӕддон хайӕдты. Рагагъоммӕйы нымадмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой 512 мин адӕймагӕй фылдӕр. 60 мины дзы сты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Уыдонӕн дӕр сараздзысты хъӕугӕ уавӕртӕ. Ӕвзарӕн хайӕдты сын сӕвӕрдзысты фӕндзай сӕрмагонд кабинӕйы. Битарты Вячеслав ма куыд загъта, афтӕмӕй хъӕлӕс кӕныны фадат хъуамӕ уа алкӕмӕн дӕр ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр. Сейчас вопрос ставится так, чтобы выборы прошли спокойно и чтобы никаких вбросов, забросов, каруселей и всего остального не было. Я откровенно говорю. Лучше мы отличимся, так как я уже сказал, что на выборы люди не пришли, не проголосовали, чем будут конфликты и завтра опять везде, в соцсетях и везде, по всему миру будут рассказываться о том, что в Осетии сделали выборы и так далее.